yung isa, dapat silang tatlo, hawakan mo din. Tama na. Lay down. Lay down na, lay down. Lay down, iba. Down. Diba? Down. Good girl. Good girl. Ayan. Dadalawin ko. No. Ikaw, lay down. Perfect sa'yo. Bangon ng hininga mo, iba. O, tama na. Sibila naman kasi. Ito naman, sisinga. Itong dalawa, sisinga.